Duɔ̱ɔ̱rdu rɔɔc wi̱i̱ rɛw. Thimɛ lɛɛtun cɛ wi̱i̱ jɛ liŋ. Kuoth da̱a̱ ram ma ti̱ŋ ɛ Nuäär. Cäŋ run mi ci wi̱i̱ ku ruëë yɛ wi̱i̱ ku thiec kiɛ di̱t wi̱i̱ ku la̱a̱n. A di̱t diaal jual lɛ kɛ mëë. Ci wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n lɔcdiɛn ku tɛɛl. Waŋ kɔŋ math kɛ da̱a̱ wi̱i̱ Nuäär. Wi̱i̱ du la̱t kɛ ruacdɛ lɔɔc. Ci wi̱i̱ Nuäärä lat dan kɛ kɛl. Lat kɛ jiö la man kɛ ti̱ŋ wän. Ran kaŋ wi̱i̱ nɛ ku. Wi̱i̱ nɛ ku wi̱i̱ ku. Cu wec lɛr yi wi̱i̱ riɛw. Duɔ̱ɔ̱rdu rɔɔc yi wi̱i̱ riɛw. Thimɛ lɛɛtun cɛ wi̱i̱ jɛ liŋ. Kuoth da̱a̱ ram ma ti̱ŋ ɛ Nuäär. Cäŋ run mi ci wi̱i̱ ku ruëë yɛ wi̱i̱ ku thiec kiɛ di̱t wi̱i̱ ku la̱a̱n. A di̱t diaal jual lɛ kɛ mëë. Ci wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n lɔcdiɛn ku tɛɛl. Waŋ kɔŋ math kɛ da̱a̱ wi̱i̱ Nuäär. Wi̱i̱ du la̱t kɛ ruacdɛ lɔɔc. Ci wi̱i̱ Nuäärä lat dan kɛ kɛl. Lat kɛ jiö la man kɛ ti̱ŋ wän. Ran kaŋ wi̱i̱ nɛ ku. Wi̱i̱ nɛ ku wi̱i̱ ku. Pay ma jur yɛ pay ku lo̱k. Pay ci nyakun jat thi̱n lä fäl. Malɛ kac cä gat kɛ luɔy. Bä waŋ wut bɛ däl ɛ kɛɛl bä rɔɔd ɛ tha̱y kɛɛl kɛ tha̱y ɛ waŋ. Ma tuk tuk bia ja̱a̱r wut. Bä ko̱r ko̱r la wa tuk lo̱k liŋ lä wa. Kɔŋ yɛ jɔt bi kɛɛl kɛɛl. A nuɔr jɛ kar a ba. Ya gɔaa lɔŋ cɛ diaal ner kä cɛ nyuɔr malɛ. Malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ thaak ni kɔn diaal tin gööl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw nɛy ti naath cä bä raar kɛ gua̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Ta̱k information ni ti nööŋ raar gua̱th ɛmɛ. Ner yɛ kä cɛ nyuɔr yɛ nɛy diaal kɔn ciaŋ, ner ma nɛy diaal kɔn yɛ ner ŋun ti te gui̱ piny. Cɛ nyuɔr luaŋä kɔ bia ti ri bia kɛ ciaŋ kɛ nɛ kɔn kɛ wä jɛn. A ruac mi go̱o̱r community dan kɛɛliw ɛ wä jɛn ba liŋ. Ɣän bä bä raar gua̱a̱th ɛmɛ ta̱a̱ kä advice mi kamɛ dämaar my big brother ni General Galuk. Bä ruac kɛ Galuk tɛkɛ message mi go̱o̱rä wä bä respond kä jɔw mi cɛ lat thiaŋ. Bä ruac thi̱n ala wä tɛkɛ mi go̱o̱rä wä bä nyɔk kɛ luucä kä wɛyɛ ci ben kɛ jɛ raar. Bä rɔ nyɔk kɛ ruac bä kɛ tin kɔn tin te kɔn lätdiɛn. Ba raar kɛ ciöt. Kɛ ciöt kä kɔn Nuer community. Ba bä lar kɔn mi nɛn kɔn ɛ ɣöö jɛn cɛ pee wi̱ni. Mi nɛn kɔn ɛ mobilization a lat kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö luny a cäŋ. Kualɛ bä lar kɔn tin kɔn in go̱r kɔn kɛ ɣöö banɛ lat plus la nan bi lät kɛ kɔn. La nan bi lät kɛ kɔn kɛnɛ tin banɛ lat kɛ kɛnɛ bi ben kɛ ŋa̱raar ba ku tuɔɔk. Kɛ ciöt in cualɛ ni Nuer community kɛɛliw yɛn nɛy diaal kɔn in liŋ yɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ko̱r ja benä. Ko̱r ja benä ala nɛy tëë kɔn tëë ci wä cäŋ kä kɔn kɛ pek ma yɛ dan. Tëë ca rɛy lɔkä ca däk kɛn kä Wuror, Nyirɔl, Akobo West. Cikɛ wä pua̱t wi̱i̱ kiɛɛr cikɛ tekɛ 1 month rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Akobo. Ɛn tämɛ mëë ca kɛ bɛ juɔc raar a gaatkun ti kɔn ti muundun. Kɛ ɣöö lo̱k kɛn ɛ ɣöö jɛn ci gaatkiɛn cikɛ bi tuaar raar. Kumɛ Salva Kiir Mayardit ja käbä nath. Lätdä mi ciek kɛ mëë cɛ kɔn a dual mec. Kɔn diaal ŋäc kɔn ɛ ciɛ li̱eŋ kɔn kɛ telefoni. Ɣöö kɛn cikɛ luɔ̱c län ikiɛn. Cikɛ ben ni kam ka kumɛ. Kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Juba South Sudan mi te nɛy ti kɔn cɔal kɛ Toposa ni thi̱n. Ca Toposa ni ca kä bɛ naŋ ca kä käp thi̱n. Kä ka̱p kä naar ɛ wec kä Juba South Sudan. Gua̱thni diaal ɛ kɔn te nɛ kɔn thi̱n amäni ni gaat kɔn ti la gaat Nuääri, especially dhɔr mi cɔal kɛ Mapao kä Juba. A wa thilɛ ŋuɛt mi nɛn kɛ yi̱l jäl thi̱n. Mi ci kä nɛn ɛ la ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ci kä ŋäc kä ɣöö kɛn ca ci kä dhɔ̱ŋ nɛn kul ɣöö ba rɔ ba i̱ bär kɛn. Ka̱p kɛ naath ɔ kɛn kɛ talimat kä gua̱a̱th in ka̱p kɛn naath ɔ kɛn rɛy lɔkä kä Akobo County. An ce̱tkɛ min ci kɔn diaal ɛ nɛn ɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn kɛn gaat ɛ kɔn ɛ cɔal kɛ gaat Akobo. Tɛkɛ tha̱a̱ŋ gaat ni ci ruac kä social media ti ca kɔn promise kɛn ɛ ɣöö dhɔr nan bɛ cuɔl ɛ cuc. Ɛ kɛn ɛn gua̱a̱th kä gua̱a̱th diaal ɛ kɔn ti te yɛn thi̱n bɛ cuɔl ɛ bɛ la ŋɛth. Kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ɛ kɛn ca ŋa̱c ɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn ti nyieeny kɛ kɛ cikɛ lɛl a caap. A jɛn ɛ kumɛ amäni mänkun ma gaatkun. Ŋuɔ̱tni ɣöö ca ko̱r ca declare ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit plus gaatkun te kɛɛl kɛ kɛ. Mi la̱rɛ yɛ Nuer community ɣöö nɛmɛ banɛ jɛ naŋ serious. Min cualɛ yɛ ɣöö te kɔn kɛ serious contribution. Mi ci kɔn ɛ bɛl ɛ wä la̱t irun ɛ ci dhɔr kɔn ɛ ci dhɔr ran ɛ cɛ kula ŋɛth. Banɛ la̱t kɛ kui̱ kä ɣöödi banɛ te kɔ̱kiɛn in kɔn in thil. Banɛ kɛ la̱t kamɛ lɛɛrɔ te thil tɔ banɛ kɛ la̱t kamɛ lɛɛrɔ. Ciek kɛ gaat diaal in kɔn in ba kɛ lipɛ kɛn gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɔ. Riɛl na rɔɔdan ni kä kɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn duel wal. Riɛl na rɔɔdan ni kä kɛ ɣöö bi gaat kɔn bikɛ ja̱l i̱di kɛ ɣöö kuakiɛn diaal tëë kɔn ɛ ca nöŋ kä Akobo cikɛ duɔth. Ɛn tämɛ bi nɛy diaal bikɛ ku röm kä guɔ̱r. Ala guɔ̱r mi cɛ röm kɛ guɔ̱r in dɔ̱diɛn. La cuc ni juaay ti kɔn röm kɛ thi̱n. Gaatkun tekɛ jiɛn ɛ gua̱cnɛ diaal kɔn tekɛ thi̱n cä bi lɛ la̱r i̱ yɛ detail i̱ duŋdɛ ɣöö ci naan loc lät kɛ piny. Kualɛ jiɔni yɛn Nuer community ɣöö cia tekɛ la̱t. Bia raar gua̱cnɛ diaal kɔn te yɛn thi̱n ram mi tekɛ duun ɛmɛ tɔrɛ tekɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö jɛn kɛ kɛn kɔn i̱ tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ köör kɛ kɔn ji̱ köör kɛ kui̱ gaan kɔn. Go̱r ni jɛ ɣöö ba gaat kɔn ba kä ti̱i̱ kamɛ lɛr kɔ a köpɛ ti a guɔl ca lar kɛn thilɛ. A cäŋ a buɔt dadan kɛ buɔ̱ny a wa thilɛ buɔ̱ny mia̱th thi̱n te ni yɛn thi̱n yɛn Nuäär tɔrɔ. Kɛ ɣöö bäŋ ni kɛn kɔ ba Nuääri ba kä bɛ lɛl kɛn kɔn mi ca kɔn la lär inɔnɔ ca nɛ jɛ bi ga̱a̱y. Ciɛ jɛn kɛ ɣöö mi nyieeny kɛ kɔn a do̱r. Kä mi nyieeny kɛ do̱r a thok duëël. Mi nyieeny kɛ kɔn a do̱r. Go̱rɛ jɛ ɣöö yɛn diaal gua̱nikun diaal pɛthɛ kɛ ɣöö jɛn bia gaatkun kɔn cɔal kɛ yiɛɛk kɛn bia kɛ guil. Gua̱a̱r mi ti thi̱n kä dɔŋ lɔcdu ɣöö ji̱ Nuäär. Läni la Nuäär kɛ ɣöö ŋäcni ɣöö tɛkɛ mia̱th nhiam. Kɛn cikɛ jiɛɛn ala ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ŋa̱ckɛ gua̱th tin kɔn ɛ jäl kɛ kɛ. Ɛn puɔ̱nydɛ kumɛ dan kɛɛliw ciɛ gaat kɔn ŋa̱ckɛ jɛ mäni gua̱th tin kɔn ɛ ca cop ɛ kɛn cuarɛ diɛɛr kɛ kɛ. Kɛ kɔn ready. Mëë tɛɛr kä jɛn ko̱r ci kɔn ɛ kui̱c ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bikɛ luny jɔw. Kɛ ɣöö kumɛ puɔ̱cɛ ɛ ɣöö dee kɛn mi ciek kɛ mi naan ɛ ci tuɔɔk kä kööbɛ dee rɛɛ dee la̱t ɛ kɛn. Mäni ni̱n kä bir kɛ mɔ cikɛ kään cikɛ ruac mäni ram mi na la raan läridiɛn spokesperson diɛn i̱ lu ruac. Jɛn cikɛ cɔk min ci rɔ la̱t kä Akobo. Kɛ ɣöö kɛn ci kɛn pek kä min cɔal kɛ ɣöö Jinub Sudan ca guut ɛ kɛn. Ci kɛn la̱t kä kɛn muk kä kɛn tämɛ cikɛ wee ɣöö bɛ te ram ba päl. Ala rɛy lɔɔkä ba rui̱ kɛɛliw. Kɛ ɣöö ba kɛ luɔ̱th. Ɛ kɛn ba kɛ luɔ̱th. Ɛ kɛn wä kɛ ba rɛy lɔɔkä ba wä rui̱ kɛɛliw. Ɛn gua̱a̱m te luaa ba luaadɛ ba nä. Ɛ jɛn ɛ la̱t kɛ kɛn ɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö kɔn ji̱ naath tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ naath banɛ la ready. Kɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ min tɛ̈r kɛ jɛ ciɛ tɛ̈r gat kɔn te piny kärɔ̱. Jiɔni yɛ kɛ kɔn la ready. La̱t ni min dee kɔn ɛ la̱t kamɛ lɛɛr ɔ. Ɛ kän ni cop gua̱thri kɔn cikɛ cop thi̱n cär mi ca lar yɛ ca ŋa̱c. Kɔn guur nɛy kɛ nɔmɔ ni gua̱thri kɔn wä kɛ thi̱n ŋa̱c kɛ kɛ. Ciɛ jɛn mäni gua̱nan cikɛ pek thi̱n mäni nɛy tin ca käp kɛ nɛy da̱ŋdi. Nambär in wëë bä ŋäc nɛy ɛ wä nambär mi ni̱n di. Lakin go̱o̱r ŋän puɔ̱nydä ŋän nyandɛ kua bɛ raar kä yɛ Nuer community. Kɛ kui̱ lat. Kɔkɛ nɛy te piny ni thilɛ kɛ luaak kɔ̱kiɛn luaakkiɛn kɛ kɔn. Lanɛ mi ken gaat lɔɔkä ti kɔn la kua̱r lɔɔkä ciekɛ min te ko̱r ba yɛ. Mi ken yɛ cop gua̱n tɛth thi̱n kä US cop ko̱r ba yɛ mi ji̱ Nuäär mi dɔŋ lɔcdu ji̱ Nuäär cop ko̱r ba yɛ. Inɔ bä kä Canada gaat lɔɔkä ti kɔn la kua̱r lɔɔkä cop kɛ. Inɔ bä gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n ciekɛ dhɔr mi cɔal kɛ Australia. Mi te dämandan ni Simon Yuɛɛr Da̱a̱ŋ thi̱n copɛ Yuɛɛr Da̱a̱ŋ. Yɛn Nuääri diaal copɛ Yuɛɛr Da̱a̱ŋ. Mi wi̱i̱ wä tekɛ mi wi̱i̱ la̱t bä through Nuer.tv. Te nɛy lät bä kɛ wä jɛn. Lim nɛy yɛn ti diaal ti bi nɛy inbox. Ɛn nɛmɛ cɛ ŋa̱t te dee dumä. La̱tnɛ ɛ kän cäŋ ni kuɔ̱ny. Canɛ lät ɛ kän cäŋ ni kuɔ̱ny. So message ɛmɛ jɛn ɛ ka̱m a Nuer community kɛɛliw gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ guiy yɛn ɛ thi̱n ɛ ɣöö ko̱r ɛ benä. An ɛ ko̱r ɛmɔ kɛ kɔn rɛydɛ kɛ jɛ. Lakin ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö thilɛ kɔn gua̱a̱rdädiɛn kän kɔn Jinub Sudan kɔc ciek kɛ kɛ. Kän kɔn Jinub Sudan kɔc ciek kɛ kɛ. Ɛn ko̱r ba tɛɛr kä tɛɛr kɛ jɛ kɛ pua̱ny kɔn. Ɛn ni mi nan la luäk kä gaat tɔ̱tɔ̱ jɛkɛ jɛkɛ kɔn. So pɛlnɛ kɛ ɣöö banɛ gaat kɔn banɛ kɛ la̱a̱ku. Mi gɔaa mi ciek kɛ mëë ca latdɛ kɛn cäŋ ëë. Yes, ba jäkä ji̱ later. Thank you. Bol Nyaŋ, ba jäkä ji̱ later, dear. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Yɛn ɛ diaal tin kɔn in guiy yɛn ɛ. Kä cua län tämɛ. Nɛmɛ ɛ mi serious. Go̱rɛ jɛ kɔn diaal banɛ waŋdan lɛp kɛ ɣöö banɛ lät. Ci lät ben. Ci lät ben kä go̱rɛ go̱r kɔn ɛ kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Mi wi̱i̱ wä, mi tiek kä US. Wër kä ko̱r ba yɛ. Kɛnɛ nyɛ bɛɛl gat kɔc cuŋ. Kɛ kɛn kua̱r lɔɔkä tin ka̱p kɛ lɔkä kɛn. An tɔ̱tɔ̱ bikɛ cop gua̱n ɛn go̱r kɛ ɣöö dee ŋuani dee kɛ ŋa̱l wä thi̱n. Mi ti kä Australia, wër kä wur mi cɔal kɛ Yiɛda. Ŋän kuäc ram mi nan käp dhɔr mi cɔal kɛ Canada, kanɛ ŋa̱c ŋa. Ram mi te kä Canada, kanɛ ŋa̱c. So ŋa̱c yɛn nɛy tin kɔn te wi̱ni mi wanɛ mɛɛrɛ wecda. Kä UK, kuäc kuäär, ɛ ɣöö kuäär ɛ ŋa. Kuäär ɛ wanɛ kä UK, kuäc jɛ ɣöö kuäär ɛ ŋa. So kuäär lɔɔkä kä UK, mi liŋ yɛn nɛy ti kɔn te kä UK, yɛn diaal mäni nɛy te kä Europe, yɛn nɛy ti diaal ti. Go̱rɛ jɛ ɣöö bia lät kɛ pɛth, kɛ pɛth, kɛ pɛth, kɛ pɛth. A thilɛ ɣöö bia lɛ wä li̱em ni ɣöö ca gaat juɔc ro̱l buny. No. Kɛ ɣöö min bi gaat cop, bɛ te puɔ̱nydan mi wɛ wä kään ci kɔn ŋa̱ luäk kɛ pɛth. Ba gaat kɔn ɛ puc ba kɛ yi̱ŋnä. Lakin mi wee wä kɔn luäk kɛ pɛl a banɛ tin diaal kɔn go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö banɛ rial kä cie mi rial kɛ rɔ̱diɛn kä kɛn ka rial rɔ̱diɛn kä nä. Ci kuäär tɔr böröni mi la luäk kɛ kɛ dɛy kɛnɛ mäc cɛ ben kä Jubɛ thiaŋ. Nyin kɛ dolä kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Kuäär tɔr böröni liɛŋɛ ŋä gɔaa. Kuäär tɔr böröni mi la luäk kɛ kɛ dɛy kɛnɛ mäc cɛ ben kä Jubɛ thiaŋ. Kä ɣɛ di̱i̱t lɛ ca tha̱a̱ny kɛn kɛ 2023. A jɛn ŋuɔ̱t thi̱n ɔ kɛn dɛɛkiɛn kɛ mäckiɛn mi jɛ kɛ kɛ kuäär tɔr böröni. A jɛn kuɔ la wa luɔ̱n ni rebel la nyin North Sudan kɛn. So cɛ ben kä Jubɛ thiaŋ ama baba latdɛ kɛn ɔ dɔ̱ŋ a duɔ̱p kɛɛl. Dɔ̱ŋ go̱rkä jɛ bɛ wä ba na ba kä nööŋ kui̱ mi kɛ wä gaat Jinub Sudan diaal kɔn ɛ ka̱p kɛ kɛn. La̱r kɛ jɛ wä kual tha̱a̱ŋkiɛn rɔ. Kual tha̱a̱ŋkiɛn rɔ̱diɛn. Pan na jɛ but kɛ la wä jɛn kɛ dee mi kuth yiëëc. But kɛ la wä kɛ dee mi kɛ 500. But kɛ la wä jɛn kɛ 500. So jɛn pan cikɛ but la 200. Gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɔ, ŋa̱c nɛ yɛ gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɔ. Kɔn ɔ gui̱ bi ba ja gui̱, ja jɛn. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ wä nɔ, ka käbä nath, gua̱a̱thni diaal ɔ kɔn ɔ tekɛ thi̱n, ca rɔ mat kɛ gaat mɔrɔ leni. Kɛnɛ ti tɔ̱ tha̱a̱ŋkiɛn la ka bäk rɛy ba rɔ bɛ nyɔk kɛ yuc jɔw. Bäk rɛy ba rɔ bɛ nyɔk kɛ yuc. But canɛ bi diɛɛl thi̱n ɛ cäŋ ba nɔn ɛ kuɔr kɛl. Ɛn kuɔr kɛl ma bɛ kɔ bɛ bɛ la ni yäär. Lakin cuanɛ dhɔran jakä wä jɛn bä rɔ nyɔk pɛr rɛy rikä. Kä mistake mi ciek kɛ mɛ wal mey, ca rɔɔdɛ nyɔk. Ca rɔɔdɛ nyɔk. Kuanɛ jɛ tëërä nɛ mɛ la wä, a thil ram mi lɛl ɛ kään ɛ la wä jɛn. Cɛ bi lät. Mi ti ro̱l ji̱ käny. Bi wi̱c bä, bi wi̱c cuɔ̱ŋ. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r. Gaŋ dɔɔr ki̱i̱r tɛɛ mi gɔaa mi cɛ la̱t. Panɛ jɛ mi dɔ̱diɛn ca rɔ kual kä Nathɛr. I̱ kual kɛ rɔ̱diɛn i̱ wä kä Mɛlɛkal. Kɛ ɣöö min ca yi̱i̱ kɛn gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n. Min ku yɛn la liŋ kɛn i̱ ci nɛ withdraw ni rɔɔda. Ala wä la wa ko̱r gaak kɛn. Ca ŋa̱c kɛn ɛ ɣöö min ci min te kä Köpɛ cɛ dhia̱c mäni nɛmɛ bɛ tiɛth kɛ kɛ. Mëë kɛn kual kɛ rɔ̱diɛn ci gaŋ dɔɔr ki̱i̱r kɛ nyɔk nyuuth mi lual ca kɛ nyɔk ni juɔ̱cni rɛy. Kɛn ɛ tëë kɔn ca kual rɔ̱diɛn gaŋ dɔɔr ki̱i̱r. Liɛŋɛ message mɛ ca kual rɔ̱diɛn wä kä ŋa̱t kä. Ca kä jiö bia ben kui̱ mɛ. Ala wä ba lɔ bä kam däär. Ti te kä Nathɛr wa bikɛ ben. Pila ti ti ca kä jiö ti te kä Nathɛr ti kɛn ti bi ben kɛ duɔ̱ɔ̱p Makal. Bikɛ ben inɛ kɛ kui̱ mɛ. Yɛn gaŋ dɔɔr ki̱i̱r duɔ̱ɔ̱p Makal ɛmɔ. Guɛyɛ jɛ agɔaa. Duɔ̱ɔ̱p Makal ɛmɔ guɛyɛ jɛ agɔaa. Ala ɣöö duɔ̱ɔ̱p mɔ dee yɛn ɛ ben moc ɛn buɔt da̱a̱mɔ dee yɛn ɛ gääk. Ga̱a̱c jɛ. Ɛ mi ciek ɛ mëë ci rɔɔdɛ la̱t kä Ayöt. Mëë bi Lɔw ben ɛ rɔɔdɛ cɛ lɛ la̱t. Yɛn nɛy tin kɔn in cal kɛ gaat jiök ki̱i̱r. Mi ciek kɛ mëëdan ɛ ci rɔɔdɛ la̱t kä Ayöt. Mëë ci ɣöö ji̱ Ayöt. Cua Lɔw cua kɛ lep ja̱a̱ŋ ɛ kɛn. Cua Lɔw cua kɛ lep ja̱a̱ŋ ɛmɛ kuac tut. A rɔɔdɛ cɛ lɛ la̱t. So jɔkdan ɛmɛ kɛ Makal ca moc kɛ naath nɛy ti kɔn in te dhɔr mi cɔal kɛ Paloc ka ben ɛ kɛ Makal ba rɔ mat ti te kä Nathɛr. An ɛ niɛŋ ko̱r Köpɛ. Go̱rkɛ ni ɣöö jɛn ba gaat Köpɛ ba kɛ bɛ näk jɛn ɛ liŋ yɛn ɛ ɣöö bia wä kɛ ni. Ɛ kɛn ni bia wä kɛ ni bi nɛy bär nööŋ thilɛ bar mi nööŋ kɛ jɔkdun. Thilɛ bar mi nööŋ kɛ jɔkdun, jɔkdun ɛmɛ kui̱ bär puɔlɛ. Thilɛ bar mi bek kɛ jɔkdun. Kɛ nɛy ti kɔn wa bia wä kɛ ni ɣöö ba yɛ ŋa kui̱ ɛmɛ kɔ moc yɛn jal kɛ ciökun kɔn kui̱ mɛ la jal kɛ jɛ ciök. Moc yɛn jal ciökun wä yɛn tuɔɔk bia kɛ thia̱m piny. Bä kɛ nɛ kɛ jɔk yiëër kɛ gilɛ. Bikɛ ben nɛnɛ kɛ rom yiëri. Ala wä jɛn bɛ rom kɛ yɛ kɛ rom yiëri bikɛ ben kɛ rɛy ɔ. Duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ca rial kä kɛn ala wä jɛn bikɛ jiɛn kä Nathɛr. An ɛn ɛmɔ la du ji̱n gaŋ dɔɔr ki̱i̱r ta̱yɛ ji̱n ɛ mëë liŋ yɛn ɛ kual kɛ rɔ cieŋ ɛ ca kual rɔ wä ni kɛn ɛ Mɛlɛkal bäk ni kɛn kä Köpɛ. Nɔmɔ kɛl in bä la nɛy ti kɔn in cal kɛ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r plus ɣöö kɛn kuäär yɛn ala kuäär tɔr bä nɔmɔ yɛ dɛy ni nɛ kä Jubɛ. Cɛ ben kä Jubɛ cɛ bä duɔl kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Tut Kɛw Gatluak. Min bee kɛ jɛ tɛkɛ bä landɛ mi go̱o̱rɛ a jɛn thilɛ mi kuɛ dee ni kɛ pɛy kɛ jɛ. Tɛkɛ bä landɛ mi go̱o̱rɛ ca nyɔk kɛ moc kɛ ni̱n ɛ kɛn. Ca jiö ji̱n ɛ li̱m ni kɛ gua̱a̱th ɛmɛnɛ lakin ŋun nɛy te nɛy ko̱o̱r. Diri nɛy luäk kɛ ti̱ti̱ ca cɛ kä jiö mi wee kän ciɛ nɛmɛ ciɛ jɛ lɛl kui̱dä bɛ jiäkɛ kɛ ɣän ta̱a̱ ko̱o̱r bä kɛ rɛ bɔlä kɛ nɛɛ kä tin ti nyieenyä kɛ, sorry. Ta̱a̱ ko̱o̱r kɛ gua̱n tɛɛrä. So nɔmɔ wa cɛ wee dɔk thiaŋ wa kɛn pa̱nykiɛn cɛ ja̱a̱n kɛ piny cɛ wä kä Kɛnyɛ. Kɛ ɣän kɛ nɛy ti̱ti̱ tekɛ kɛ liŋ kɛ nɛy ti kɔn kua ŋa̱n tɔ̱n puɔtdɛ kɛn ɛ Kɛnyɛ. Liɛŋɛ jɛ guay yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Africa mäni yɛn dee ni. Ɛn puɔ̱nydɛ thilɛ mɛ a duɔ̱p kɛl mi go̱o̱r kɛn jɛ ɣöö bi ria̱a̱c nhial kulɛ te thi̱n ti ba yɛ böök kɛn kä jɛn ba duɔ̱p kɛl mi go̱o̱r kɛn jɛ bikɛ tekɛ luäk kɛ dee. Bikɛ tekɛ luäk kɛ dee. A wa ci nɛy ti ŋuan pan cikɛ jiɛn kä Uganda. Dee Uganda mi di̱i̱t a wa cɛ jiɛn pan kä cɛ wä Bo̱o̱r. Mun ni ɣän dee Uganda nɔmɔ dɔ̱ŋ jɛn bikɛ wä moc kɛ buɔ̱m kɛ wä gaat la gaat Jinub Sudan tëë kɔn tëë jiɛc rɛy lɔɔkä. Kɛn diaal a wa cikɛ lo̱k kɛ luny jɔw. Ɛn dee Uganda nɔmɔ pla gaat tëë kɔn tëë naŋ kɛ kä Toposa. Gaat kɔn naŋ kä border duŋ ŋa̱t kä kɛ kɛn kɔn wëë rɛy lɔkä tämɛ kä Akobo. So jɛ wä mɛ la̱r jɛ yɛ wä cäŋ a kuɔr kɛɛl banɛ la̱r jɛ kɛ jɛn kuɔr kɛɛl mɛ kɔ jɛn thilɛ mɛ wä ka̱a̱c thi̱n. Kä gaatkun kɔn te piny kɛn ɛn thar jiaath bɛ te raan liɛŋɛ jɛ a gɔaa. Ɛn thar jiaath bɛ te raan mɛ wä cop rɛy gan bi bɛ cop rɛy gan. Ca gaatkun ca kɛ thunɔ. Ca gaatkun ca thunɔ. So tämɛ nɛy ti kɔn te piny kɛn diaal kɛ ready kɛ kɔn ready. Yɛn nɛy tin kɔn in bee kä ŋa̱t kä tin kɔn in ruac kä Lil Kuaŋ Ɔlɛ kɛɛl kɛ Gat Nyalɛ nɔŋ Gat Nyalɛ kɛ kɔn ready. Banɛ rɔ bi thuk gua̱a̱th i̱ banɛ rɔ thi̱n, banɛ rɔ bi thuk thi̱n, banɛ rɔ thuk thi̱n. So lar ni kɔn lär kɔn dee kɔn division 21 wɛn in diaal kɔn dee kɔn thi̱n. Ɣöö mi ti kɛ $10, ti kɛ $2 pɛn ni kɛ yor piny. Go̱o̱rɛ yio̱o̱kun kɛ pɛth kɛ pɛth kä mɛ go̱o̱rɛ yio̱o̱k kɛ jɛ mɔ. Ciɛ mi lo̱n ni ŋa̱t kä kɛ ti kɔn kulɛ jal kɛ naath. Banɛ bɛ go̱o̱r kɛ buni kɔn ni ko̱r ba tɛr i̱ ruɔp. Ca bi nyɔk tɛr cäŋ tämɛ ko̱r ba tɛr rup. So go̱o̱rɛ buni bia ko̱o̱ŋ ɛ buni. Yɛn ɛ diaal kɔn ɛ gui yɛn ɛ ko̱o̱ŋ ɛ buni. Go̱o̱rɛ buni kä go̱o̱rɛ ko̱l tɔ̱c. Mi bä wä rɔɔdɛ bur kɛ jɛ gua̱r ɛn bä rɔ bur thi̱n ɔ. Jɛn a lar i̱ yɛn ɔmɔ information cɛ pek inɔ. Ti diaal cakɛ nyɔk mi lat kɛ kɛ online. Cakɛ nyɔk mi bakɛ lat ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bakɛ lat kui̱ndiɛn. But kɛ kɔ ready. Kɛ kɔ ready. Ŋän bä ben kä puɔ̱ny ɛn an a lar a ɣöö tɛkɛ advice mi kamɛ my dear brother ni Gatluak Cuɔl Rɛ̈t. Gatluak Cuɔl Rɛ̈t cuŋä liŋ a jiäk. Mi lat a ruac ɛmɛ ɣöö ji̱n ciɛ lat kä media kä dhɔran jɛ a li̱th. Kɔn in kɔn in cɔal kɛ gak lɔɔkä mi la tɛk kɛ ram kɛl mi la gak kɛ gak mi ciɛ kɛ gak gak ci gak ji̱ thiaŋ dee tha̱a̱ŋ ciɛ man kɔn kɔ̱kiɛn kɔn la kɔn bikɛ confuse. Tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn piny gua̱a̱th ɛmɔ. Ci dhɔran kɛɛliw kɔn nuɔ̱ɔ̱ri cɛ wi̱c ɛ luɔc lɔw. Ruac yɛ thiaŋ ɛ dan ɛ go̱o̱rɛ wä bi respond ɛ jɔw ɛ lo̱c kä commissioner John Wä Yual. An cä ji̱ loc kɛ wä ca ŋä mention. Ŋän cä ji̱ loc kɛ wä ca ŋä mention. Luɔc ji̱ wä cäŋ ka̱n ciötdä cɔl in thiaŋ ba ka̱n a lar i̱ nyandɛ wä ci nɛ ŋi̱i̱c kɛ lat ilätdɛ. Ŋut is still mi cä jɔwdu mɛ thiaŋ ca liŋ dee bä raar. Min go̱o̱rä bä lar ji̱ Gatluak Cuɔl Rɛ̈t. La tëë pan tëë kɔn tëë latdi tëë kɛ misunderstanding ka̱mä dun yɛn ɛ John Wä Yual. Kä ram mi nan kän jɔw kän jɛ liŋ a ji̱n. Ruac yɛ lat kɛ John Wä Yual cɛ lat ni ɣöö kɔn i̱ di diaal ruac kɛ social media ti. Ti la ruac ti kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. I̱ ko̱r i̱ ko̱r an kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. I̱ cuarɛ jɛ a latdɛ nɔ ciɛ jɛn ɛ latdɛ. Ruac yɛ lat kɛ ɣɛ John Wä Yual. Laarɛ jɛ ɣöö ji̱n yɛn gaat lɔɔkä. Mëë pen dit mi cɔal i̱ ɣöö kamda kɛ ja̱a̱ŋ thilɛ ma ley, thilɛ ma ley yee. Mëë pen jɛ ɣöö jɛn i̱ banɛ jɛ la kiɛnɛ. Ɛ ɣöö te kɔn kɛ ja̱a̱ŋ ti ɣɔar kɛ kɔn. Cuɛ ciöt ga̱a̱ni tin kɔn tin tɛɛr kɛ ko̱r kɛn kä social media. Kui̱ ja̱a̱ni ti tekɛ rɛm John thi̱n kɛnɛ jol. Kɛ wur nani cɔal kɛ John ŋa. Kɛn gardan diɔ̱k cuɛ kä mention kä Jiɛŋ community. Kɛ ram kɛl kä Culu community mi la dämandan ni Doctor Okuony. Mëë latdɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ciɛ ruac mi lär ɛ kɔn gaat kɔn cɔal kɛ gaat lɔɔkä ciɛ gaat nuääri. Ɛ ɣöö kɛ nɛy ti̱ti̱ pla nyɛ a wi̱l inan. Ɛ ɣöö kɛ nɛy ti̱ti̱ ti ruac ti kä social media. Cikɛ bäk raar cieŋ ɛ pa̱n kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci ko̱r wä raar kä ŋa̱t lat kɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ruac ɛmɛ kä ji̱ ci bä bä raar kɛ jɛ la ɣöö gak i̱ guiy jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. I̱ ci John Wä Yual. Cɛ wä ŋi̱i̱c ni gaat juri. Wä Yual thilɛ gaat juri ti cɛ ŋi̱i̱c. Latdɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ kä lɛtdɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ go̱thdɛ ala kuäär Jinub Sudan. Mi runi ɣöö kɔn mi cieŋ tɛk kɛ ram mi ci kɔn nä pan kä cɛ rɔ bi ri̱tdɛ cɛ dueetdɛ cɛ ŋi̱i̱c. Canɛ jɛ bi lar ɛ ɣöö ram ɔ ciɛ raandan kä jɛn wä ki̱n ɛmɛ a raandan. So ji̱n däman ni Gatluak mëë ci guiy rɛy ruac ɛmɛ kɛ ɣöö ɣän bi la̱r thuɔl a nyimuɔɔr mi tɔt mëë ci guiy rɛy ruac ɛmɛ. Ɛ ɣöö ca gaar tin kɔn in cɔal kɛ gaat ja̱a̱ni da̱ŋ diɔ̱k tin ci ciötkiɛn kuɛn pla nyaatdiɛn ɛnan. Ca kɔ mention ɛ John Wä Yual ti tɛr kɛ ko̱r kä social media kä ka̱n ji̱ mention. Ci fiel ɛn a ɣöö ji̱n ci rɔɔdɛ wä guiy ca yɛ li̱c ɛ gaat juri kä ji̱n gat lɔɔkä mi tɛr ɛ ko̱r. Cu ɣöö tɛkɛ mi jiääk mi ci John Wä Yual lulɛ lat, thilɛ mi ci John Wä Yual lulɛ lat. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r cäŋɛ ni mi duŋ tin mi cɛ lat lueekɛ ni gaat lɔɔkä tin kɔn cɛ ko̱riɛn cɛ kum. Cɛ ko̱riɛn cɛ kum ɛn ɣöö jɛn ni mëëdan Wä Yual dit ɛmɛ mëë bɛ kuäärä cɛ wee dit ɛmɛ canɛ jɛ bi nyɔk ɛ kiet kɛ ɣöö ɣa̱c ɣöö ciɛ duɔ̱ɔ̱r nuɔ̱ɔ̱rä kärɔ̱. Ni ɛmɛ näk kɔn ɛn walɛ mɛ ɣöö ci ji̱ nuɔ̱ɔ̱r bi̱i̱n diaal ca jɛ go̱r kɛn ba change ba la̱t. Duŋ mi go̱rkä jɛ kɛn ɣöö ba kumɛ mi tekɛ thil pä ba woc kɛn gaat ti kɔn in cɔal kɛ gaat jur bä dekɛ te ko̱r kɛl kɛ kɔn. Including gaat Warap tin kɔn ɛ bä thäl pät bä kɛ thi̱n kɛ ɣöö Warap ɛ county dan. Tha̱a̱ŋdɛ kɛɛliw kɛ nyin kɔn ti ca käm kɔn ji̱ IO. Duŋdɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ i̱ jur la ka wä bɛ raar gua̱a̱th mi̱eth IO. Mi tɛɛkɛ mi la̱tkɛ ɛ nɛy tin kɔn in cal kɛ ko̱r mi ciek kɛ ko̱r la nyuur kɛ kɛ jiääŋ. But di yɔm mi wä kum IO wä gɔaa bikɛ ben kɛ go̱r position ni. Ca ko̱r tɛ̈r kɛ kɛn. Kum IO ciɛ kum mi la kum nuɔ̱ɔ̱ri kärɔ̱. A jɛ reason mi dee ruac kɛ kuäär, ruac yɛ lat kɛ John Wiyual, cɛ lat kɛ gua̱a̱dɛ. An thilɛ mi dee gak mi nööŋ kä ram mi ciek kɛ ji̱. But duer ciɛ min guɛc yɛ kɛ ɣöö raan mi cɛ wä latdɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. La latdɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ, di rɔɔdu thiec la ji̱n. Di ri wee kä ŋän. Kä kɛ guɛc yɛ guɛc yɛ jɛ mɛ ba̱ny ni jɔr ca yɛ ben jɔr kɛ ɣöö thim jiäm ci lat. I̱ ca yɛ ben jɔr kɛ ɣöö lo̱k kɛ ji̱ Galuk. Ca ciötdu mɛn cɛ kän ca yɛ mɛn tɛn kɛ ɣöö kuec kɛ jɛ ci mi gɔaa lat. Ɛ ɣöö Jɔ̱ɔ̱n kän ɛ ciöt kɔn li̱th. Ci nɛy tin kɔn te kä ŋa̱t kä cikɛ ŋa̱t ben nhial thokdɛ. It doesn't mean ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ ji̱n i̱ lo̱k kɛ ji̱. Gari kɔn diaal amäni wur mi cɔal kɛ Dɛn Tɔ̱ɔ̱ŋ Dup. Since day one nɛy tëë la kua mention kä social media ɛ Mary Nyandɔw kɛnɛ nyam mi cɔal kɛ Ruth Nyalel. Ba wee Ruth Nyalel yɛn ɛ Nyandɔw kɛ kui̱ nyieendi dak kɛ kɔn cakɛ ko̱r ŋuɔ. Mëë ci nɛy bä raar la nyɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti tɛ̈r kɛ ko̱r kɛn la kua nɛy mention kä la pal kɛ yɛ yɛn gari diaal. Cä luɔ̱n i̱ ɣöö lo̱k kɛ ji̱ kä cä luɔ̱n i̱ ɣöö ti ŋut lakin nɔŋ i̱ ci nɔŋ ni jɛ. Thilɛ mi cia rom yɛn ɛ John Wiyual ɛ ciɛ dee lar ba apologize. Ci kuäär ba apologize, my dear brother. Thilɛ mi ci John Wiyual ɛ lat. John Wiyual lat ni bɛ la thuɔ̱ɔ̱dɛ. An thilɛ politic. Kɛn gaat Jɔ̱ɔ̱n ti ti cäŋ ca kɔn nääk kɛn pan yɛ kulɛ lar. Ɛ ɣöö Gɛrɛŋ Jɔ̱ɔ̱n tɛmɛ cɛ lat mëëdan. Gɛrɛŋ Jɔ̱ɔ̱n cäŋ cɛ kɔn cuɔ̱ŋ kui̱ kumɛ. Kä cɛ rɔ bɛ ri̱t today ŋot dee raandan. Kä gaat Jɔ̱ɔ̱n diaal kɔn lat kɛ thuɔ̱ɔ̱k kɛn. Mi ci raan rɔ bɛ ri̱t today lat dee duer Salva ŋot dee raandan. Ɛ Jinub Sudan. Mi nɔni wä mi tɛmɛ ciɛ bath pan. Ca muɔ̱th. Ciɛ jɛn. Ca muɔ̱th cä te mi te gaat nuɔ̱ɔ̱ri te kɛ kui̱diɛn bä tämɛ. Ma gaat kɔn in tämɛ kɛ gaat kɔn te kui̱diɛn. Ɛ choice diɛn. Kɛ kɛn guic kɛnɛ mi la̱t kɛ Salva ciɛ duer. Mi tëëkɛ gaat Ja̱a̱ŋ ca duer Salva ca ŋi̱i̱c kɛn ni ɛ nyaa Salva ni ɛ pa̱ny nyieth gaat Salva. Canɛ kɛ dee cɔl kɛ Ja̱a̱ŋ ɛ bɛ kän ca cuɔ̱ɔ̱ŋ yɛn ŋi̱c. So ruac ɛmɔ duer kä ji̱ ɛ duer ni kɛɛliw ni kɛɛliw. Ji̱n brother Galuk ɛ cäŋ bɛ lɔcdu wä guäc ɛmɛ la̱r ji̱ mɛ thilɛ mɛ luɔtdä kä ji̱. Thilɛ mɛ lo̱ŋ nɛy kä ji̱ kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ruac kɛ ji̱ kɛɛl kä social media ŋäcnɛ yɛ wä ji̱n ku fight kɛ wä ji̱n bi dhɔran bi ɛ luä. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ riet ɛ la̱ri. Ciɛ la̱r ɛ wä ji̱n puɔ̱nydu. Ŋän cä jiɛɛn cä ŋɛɛdan cä a yian cä kɛ wä nööŋ. Mëë wa̱a̱ kɛ nööŋ ɛ nɛɛdan wi̱c mi̱i̱n mi luɔt jɛ mi nyuuth jɛ mi ŋa̱c ɛn jɛ ɣöö ji̱n ci feel jealous. Galuk ci feel jealous. And that jealous cä gɔaa kɛ ji̱ kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n wä lɔɔkä. Diri li̱w pan kɛɛl kɛ gaat lɔɔkä tëë pan tëë li̱w. Cä gɔaa diri bä raar ɛ biɛ lar ɣöö nɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti kɔn la cuaal a ciɛ la jiök ɣöö i̱ jalɛ kɛɛl i̱ lua̱k a jiök a i̱ ɣöö i̱ bä kä jiök ɣöö cikɛ rɔ bi nyɔk kɛ luäk kɛ jealousy du ji̱n ci feel jealous. And that jealous cä gɔaa kɛ ji̱. Kɛ community li̱w in tämɛ a community du. A jɛn ɛ kulɛ bam ni ɣɔw curi ja̱l ni kɛ ciöku curi wäni ni kä ti a guɔl curi a yian ɣɔw ɛ la du. You deserve it kɛ ɣöö ji̱n gat lɔɔkä. Kɛ ni tëë kɔn tëë wi̱i̱ nööŋ mi ci gaari cikɛ li̱w waŋ köör tekɛ köör. Gua̱a̱ tekɛ thi̱n kä lɔɔri dit kɛ wä luɔk. Mëë ci rɔɔdu luäŋ kɛ mi ci rɔ use mëë gɔaa ci la̱t ci jiɛn rɔl ka wa̱i̱ni ci wäni kä Africa. Cäŋ tëë duŋdiɛn mi wi̱i̱ la̱t gölä ci wä jiɛn cäŋ a pan ci gaat kɔn ci kä wä nööŋ. Ciɛ mi deri wä kuɛɛni kɛ walɛ ŋa̱a̱di kɔn ciɛ deri bi nya̱a̱ lɔw. La̱tdu kuɛ la ŋua̱a̱th ɛ gat lɔɔkä. So ɛ la̱tdu. Whether ci yuk ku use ciɛ ti̱i̱di mɛ lät kɔn ci kɔn lät kɛ ba kɔn liak. Tɛɛr kɔn ni köör. Tɛɛr kɔn ni köör kɛ ciaŋ kɛ nɛ kɔn kä thuɔ̱k kɛ dhɔran. So cäŋ ka̱n ji̱ mention cieŋä Nyandɔw Palma cäŋ kän kɛ bä raar kɛn ji̱ kumɛ. A ka̱n ɛ lar i̱ Mary Nyandɔw mɔ cɛ mi gɔaa la̱t. Ŋot i̱ still dee continue. Kɛ ɣöö ci mäŋ ni ɣän kä social media kɛ ɣöö ba ŋä liak ɣän tɛɛr yɛn mi la la̱r i̱ yɛ. Ci jiök one day mi wee ɣä thuɔ̱ŋ ko̱r ɛmɛ bä bath kä social media yɛ ka̱n ɛ kɔn yɛn an ciɛ kac. Ta̱a̱ kɛ ni kä kɔ̱kiɛn ti bä la̱t. Ti ci tɔ̱ wä ba ŋä mention ciɛ ba ŋä liak ciɛ ba ŋä ŋa̱c. So ji̱n mi lätdi kɛ ɣöö ba ji̱ liak Galuk kiɛ mi cɛ jɔɔy. Ɣöö ji̱n lätdi kɛ ɣöö ba ji̱ liak jiäkɛ. Kɛ ɣöö ji̱n wä lɔɔkä mi dee li̱w kɛl kɛ lɔw. Ci ti ŋuan ci kɛ la̱t. Mi lotdi ɣöö ruac yɛ danɛ ca lat ɛ wur mi cɔal kɛ i̱ John Wiyual Lul. Ɛ lar i̱ Wiyual i̱ go̱r ɛ ba apologize. Ɛ bi gal cɔl nuɔ̱ɔ̱ri kɛ yɛn duaar. Kä lar ji̱ wun a tɛkɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti ci jiɔk wial luaak. Luaak ɛ John Wiyual i̱ ba kɛ päl. Ŋän cieŋ ŋän dee i̱ cu jiɔk today. My dear brother, mi lätdi kɛ ɣöö ba ji̱ dee ciɛ ji̱n gat lɔɔkä. Kä nuɔ̱ɔ̱ri ku ti ci mobilize tɔ. Tɔ luaak kɛ lɔwä kɛn today tɔ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Kɛ ɣöö jiɛc kɛ kɛ thok duɔ̱ɔ̱r cikɛ lät kɛ nuäär kɛ ɣöö kɛ nuäär diaal kɔn lät kɛ kɛ nuäär. Ni aŋa Nyandɔw thilɛ ŋa buɔ̱m a ka̱pɛ nuääri. Thilɛ ram mi jiök kä Bentiu by force kɛ ɣöö berɛ. No. Kɛn diaal jiɛc ni kɛn kɛ ɣöö kɛ nuääri. Kua jɛ deserve kɛn ɣöö kɛn ba gat lɔɔkä ba kɛ luäk. Ciɛ jɛn dee cu jiɔk la ŋän. Mi deri yɛ lat ruac ɛmɔ ŋän ci lɔcdɛ jiäk kɛ ji̱. Kɛ ciɛ ji̱n dee kɛ lat dɔ̱ŋ tɔ̱rɔ̱ tëë lat di pan cikɛ dee lat ji̱n Gatluak. Cikɛ dee lat ji̱n. Kɛ ɣöö do̱r in li̱w ɛn tämɛ kä ci wi̱c ɛ luɔc li̱th mi di̱i̱t a dhɔru. Ciɛ jɛn. So dee cu jiök ɣöö kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ku te nööŋ tɔ̱ ti tɔ̱ ci tua̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri lɔɔkä tɔ̱. Dee cu jiök kɛ tey. Dee jiök kɛ tey Gatluak kä ku tey. Dee kɛ tey kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ku tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö kɔn nɛy di diaal ruac kɛ social media thil ram wä tekɛ right kɛ Nuer community kɛ ruɔ̱k kɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ di̱el kɛ citizen kɛ Nuer society. Mi ruac kɔn wi̱i̱diɛn kä liɛŋ kɛ kɔn ɛ kɛn thil ram mi te buɔ̱m kɛ ŋa ca liŋ ni ji̱ ca liŋ ni ŋa ca liŋ kɛ ni nuɔ̱ɔ̱rä kɛn. So thilɛ kɔn ram mi ci kɔn ɛ puɔth riet ɛmɔ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɣöö dee riɛ la̱rä i̱ bi nɛy rɔ nyɔk kɛ loc kä bia ku rɔ loc kä mobilization yɛn ɛ ŋa ɛ ŋa bi yi liŋ ɔ. Ni ɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɔn ca yɛ bi liŋ ɛ kɛn kɛ ɣöö ji̱n ci pi̱el jealous. Kɛ ɣöö ka̱n ji̱ cɔɔl ciɛ wä guiy wä ca wä nɛn ɛ wä kuny. Wä kuny mi ŋiɛc kɛ jɛ thuɔ̱k duëël yɛn cɛ rɔ ri̱t a cäŋ ri̱t ɛ rɔɔdɛ pan ciɛ kɔn diaal ŋäc kɔn ɛ wä kuny ɛ ram kɛl mi ci kɔn nä. Ŋän nyandɔ ŋa̱c jɛ wä kuny ca kɔn nä. Ca kɔn nä gua̱a̱r dan na kɛ ji̱ Nathɛr ni dan tëë kui̱ ja̱a̱ni. Lakin mi tëë mi ca bä nɛn tämɛ ko̱ jɛn wä kuny mi no̱ŋ jɛ rɛy bɛ rɛy kɛ ɣöö jɛn ŋɔɔ ka ja̱a̱ŋ ŋa̱t kä ka ko̱r kɛ kɛ. Ciɛ jɛn ja̱a̱ŋ Malual Ayak ka ko̱r kɛ kɛ. Go̱rɛ jɛ dee nuɔ̱ɔ̱ri dee ja̱a̱ŋ Malual Ayak dee kä nääkɛn. Mi ca kä wä nääkɛn dee kɛn ŋa̱t kä dee nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ dee tɛ̈t dee kɛ luaar. Mi thiee wä kuny rɔɔdɛ kɛ kɔn today ŋa̱c jɛ tɛm mi go̱o̱r ni jɛ kä Nuer community. Cä ni kui̱c lakin mi latdɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ tin diaal kɔn latdɛ wä kuny ɛ my best brother right now. An ciɛ politic ɛ jɛn ta̱a̱ ko̱r ɛn ɛmɔ. Ci bi wee ji̱ nuɔ̱ɔ̱r kä ruaadɛ thok duëë nuɔ̱ɔ̱r kä ruaadɛ thim bɛ luäŋ kɛ lätni. Mɛ thuk kɔn ɛ jɛn wä kɔn ɛ lar kɔn ɛ bum ni kɔn kärɔ̱. Mi ci kɔn tha̱a̱ŋ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r biɛni kɔ̱kiɛn ci kɔn ɛ kä puɔ̱nydan cɛ dee mɛ tuɔɔk mi lät kɔn ɛ. So thilɛ mi ca lat kɛ politic kä thilɛ mi lat duer. Gäräŋ John Wɛth ɛ cɛ na näk ciɛ känɛ na dä kä cɛ bä raar today ɛ lar ɛ tin kɔn ɛ la weakness ni wur mi cɔal kɛ Salva Kiir ɛ raandan. Inɔ bɛ kä wä kuɔny mi cɛ jiɛn kä Shilluk community bɛ tekɛ Shilluk kɛl mi biɛ liŋ. Mi biɛ lar ɛ wä, okay, ruac lat kɛ wä kuɔny ɛ thuɔ̱c ciɛ kä Junubin diaal liŋ ɛ wä kuɔny more than you. Junubin diaal liɛŋ kɛ wä kuɔny more than you. So ruac ɛnɛn ci lat kä ca lat ɛ John Wi̱i̱ Yuɛl bä respond as a nyimuɔɔn mi tɔt an bi la̱r mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ ca bä tëëkä ji̱. Min no̱ŋ ji̱ riet diaal kɔn ci feel jealous. An jealous inɔ mɔ kä ji̱ kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ŋäcnɛ ci lät. Kɔn mɛ cal kɛ na kä social media ŋa̱ cɛ nɛmɛ lɛl cikɛ kɛn guɔ̱r in ka̱m kɛ kɔn. Ciɛ jɛn cikɛ kɛn guɔ̱r in ka̱m kɛ kɔn. Ɛn ɣöö dit wä ruac i̱ ɣɛy i̱ lɔw in nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn in jiɛ wä ji̱ IO yɛn ti cual i̱ so called IO kɛ ŋut ɛ kɛl kula ŋa. Okay, mi ji̱ ran Upper Nile ɛ la̱r i̱ kä ji̱n te yɛn kɛ mi cual kɛ ŋa̱t kä party dum nan ti̱ti̱. Kä ji̱n mi wëë kɛ ji̱ kä kut lɛ te kä kulɛ contribute kɛɛl kɛ lɔw today. Ɛ kut tin diaal ɛ kɔn kukɛ lɛ la̱t kɛɛl kɛ ciɛ man ɛ kɔn ɛ lɔw ciɛ wä ji̱ lɔa. Ci party du ciɛ luaŋ ni thɔŋ mi. I'm sure ni ɛ yio̱w tɛ kɔn tɛ la tholi cikɛ thuli kɛ dee ni ku jɔ. Thuli kɛ dee ni ku te la ji̱ party du. Kɛ ɣöö tämɛ ruac nɛn lat di ɛn tämɛ tɛkɛ te kɔ kɛn ci no̱o̱rɛ ithin. Kä dee public dee ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɛn. So kɔn te kɔn li̱th kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Te kɔn li̱th tin diaal ɛ kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn gua̱a̱th ɛmɛ ciɛ jɛn gua̱a̱thdiɛn ɛ täämɛ. Mi tɛkɛ gat nuɔ̱ɔ̱ri mi ci rɔɔdɛ sacrifice in ɣöö jɛn ɛ bɛ luäk kä bɛ Nuɔ̱ɔ̱r community bɛ luäk lanɛ rɔɔdan thuɔɔk. So rɔ yɛ lat kɛ wur mi cɔal kɛ John Wi̱i̱ Yual Lul thilɛ mi la duer thi̱n mi dee rɔ apologize kɛ jɛ ji̱n you deserve ɛ bɛ apologize. Kä duŋ mi ŋän ji̱n pan ci jealous ŋä mi dee yut ɛ bä ruac. Kɛ ɣöö kä nɛy tin diaal kɔn kän mention kä social media dɔ kän ruac tɔ ciɛ lo̱wdiɛn bi gua̱a̱th ben kɛ kui̱du. But ci wä feel jealous kɛ wä la ca gaat ja̱a̱n wä lɛl gaat ja̱a̱n kua lɛl kui̱diɛn. Mɛm la ka bä raar ci ka bä raar kɛ war kɛ ni kɔn lɔw. Lat kɛ ni duer ji̱ ni wä Sudan kɛ wä ci Salva cɛ pel. So ba kä yi̱ŋ mention kɛ wä kɛ kɛn a jɛ mi lɛt kɛnɛ thiee kɛ dunan. So ruac mɛ la̱r ji̱ my dear brother Gatluak cuɔ rɛɛt. Ɛ ɣöö ruac yɛ dan ɛ latdi cɛ rɔɔdɛ lot kɛ ji̱ rɛy li̱eth ɛ te kɔn thi̱n ɛ kɔn lɔw. Kä cɛ rɔ lot kɛ ji̱ ji̱ ram ɛ ci ɣɔw bap ni kɛ cio̱ku. Cu ri ja̱a̱n bi wä bi ja̱a̱n kɛ cio̱ku. Mi cɛ käŋ ka̱n ji̱ ŋäc ɛ John Wi̱i̱ Yual. Ɛ ka̱n ji̱ ŋäc ɛ wur mi cɔal kɛ John Wi̱i̱ Yual kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔ̱kiɛn ŋäc nɛ yi. But kɛn ɛmɛ woc kä ji̱ kɔn ti diaal ruac kɛ social media di thil ram mi dee nuɔ̱ɔ̱ri kap ɛ wi̱cɛ. A cäŋ ani ni ji̱n gat lɔɔkä nɔmɔ ci kɛ mɔ ji̱ lɔa ci lɔw dee mɔ kap ɛ wi̱cu. Ciɛ dee mɛ lar in nɛy diaal ɛ ci mobilize ti la ji̱ wi̱c jalɛ kɛɛl kɛ naath kɛ ɣa̱c ɣöö bikɛ woc cikɛ bi luɔ̱ŋ woc kɛ ɣa̱c ɣöö ɛ party diɛn. Lar ni ji̱ thuɔ̱ɔ̱dɛ ni kɛɛliw ni ɛŋɛ nyan dɔɔk pal ɛ rɔ dee mɛ lia̱a̱ walɛ ɛ i̱ bä jiɛn ɛ kä bä jiɛn kɛɛl ɛ nuɔ̱ɔ̱ri dee duɔth ɛ to̱ro̱r kɛ jiɛn platform ni nɛmɛ. Dee kɛ jiɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi cä lɛ ni interest yɛn ɛn täämɛ cikɛ dee caŋ ɛ dee guiy kä thil ram mi dee ŋä nhɔk. But kɔn lanɛ ni interest mi la duun tëëkɛ kɔ ka̱n nɛ na raar i̱ duun. Riet tɛ pandɛ ci lat kä lɔcdɛ tɛth ɣä yɛ cikɛ dee lat ji̱ nyin Gatluak. Cikɛ dee mɛ lat ji̱n ji̱n Gatluak dee kɛ lat rat i̱diɛn. An ka̱n ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö i̱ spirit ɛmɔ tɛɛkɛ ji̱. Nɛnɛ cä nɛnɛ jɛ pan lɔcdɛ cɛ jiääk kɛ ji̱. Kɛ ɣöö wi̱i̱ ɣä la wi̱i̱ ɣä ji̱ kä social media. I thought you mean it ɛn ɣöö gaa nuɔ̱ɔ̱ri na kɛ kɛ. But cɛ jɔy pan ɣöö tɛkɛ interest mi lääri. An a ji̱ lar na my dear brother. Mi lääri an kɛ ɣöö jɛn ba liak la pɛnɛ. Kä mi lääri kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu i̱ ba ji̱ nɛn ɛ naath kɛ tɛm bi wä jiɛɛrun la pɛni. Gɔaa ni ɣöö ji̱ raan bi rɔ volunteer kɛ puɔ̱ny tëëkädu kɛɛliw. Bi wä lät ɛ la ji̱n. Yi kua ji̱ wä ŋi̱i̱c kä ca ji̱ ŋi̱i̱c ci do̱r ci ɛ ɣɔr. Bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ ji̱ bɛ tekɛ yi̱i̱t bi luäk. Ciɛ kɛ min ci la̱t. So ruac mɛ la̱r ni ji̱. An luɔtdɛ ni jɛ. Wi̱i̱ yual wul thilɛ mi jiääk mi cɛ la̱r. But puɔ̱ny ni ŋa̱c yɛ jiääk la duer kä wi̱i̱ yual wä ka̱ny mention. Kä jɛn nɔ̱ɔ̱ŋ riɛk kä ji̱. But cuɛ wee kɔat kɛ jɔk kä ŋɔaani latdɛ. Wërɛ direct. Jiɔni wi̱i̱ yual wä ŋän ci lɔcdɛ jiääk wä ca ŋa mention yɛ wa mention ni gaat jur mɔ. Nani wä kuɔ̱nyni. Kɛ wä cikɛ cäät kɛ riet ku mi ci wee kɛ gat yiël gua̱a̱r cikɛ cäät. To be honest. Riet ku cikɛ cäät. Lat kɛ pan cikɛ cäät. Dear brother. Huh? Jɔc jɛ puc ɛ wä jealousy. Jɔc jɛ wä jealousy. Ɛ wä ca wä kuny ɛ mention. Kä ci rɔɔdu thär kɛ jɛ lat in di̱t ɛ dan. Kä jɔc jɛ la wä i̱ ca ji̱ mention today. Ci wä guic la wä ji̱n ci tekɛ buar kä wut jurä. Huh? An ciɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Kɔn duɔth na ŋäcnɛ yɛ ɣöö ci Gatluak lät. Ŋäcnɛ yɛ ɣöö community dan kɛɛliw cuŋ nɛy kɛɛl kä ji̱. A cieŋ mi bäŋ di jɛn a walɛ kä media Gatluak dee nɛy rɔ kɔn guɛny jɔw kɔn nyandɔwni. Dee nɛy rɔ guɛny jɔw cieŋ nyandɔw dee rɔ guɛny jɔw ciɛ jɛn. Mi tɛm mi bee walɛ. Ŋa̱c yɛ dieel media tin kɔn dee kɔn jiö i̱ duɔ̱ɔ̱rɛn. Ŋa̱c yɛ kɛ. Ŋa̱c yɛ ram mi lɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ thuɔ̱ɔ̱m mi ci go̱o̱r interest dee ŋa̱t kä. A ji̱ lar thuɔ̱ɔ̱ŋdi. Mi cieŋ cɛ wee bɛɛk kɛn duɔ̱ɔ̱r ɛn tämɛ kua mi cam ni yɛ kä media. Ciɛ mi teni jɛn i̱di ŋot ɛ den ɛ nyuur. Kä mɛ ka̱n dho̱o̱n mi cɔal kɛ cäŋ kuɔth nyääk ka̱n cɔl ɛ mention. An cäŋ kuɔth ɛ gat kɛn mi lät ɛlɔ̱ŋ. Ka̱n ɛ mention kä la bitdɛ. Thilɛ jealousy. Huh? Thilɛ jealousy. Cäŋ kuɔth nyääk cɛ biɛt. Nyam mi cɔal kɛ Ruth Nyalel Ka̱a̱c Thuat ka̱n ɛ mention pan. Kä kä Ruth känɛ bä raar kä cɛ ruac bɛ päl. Kä Ruth tɛk ram rɛy lɛ mɛy leny. Leny ɛ kɔn diaal kɛ Ruth cɛ fight kɛ jɛ ruac kɛ thut go̱o̱l. Huh? A jɛ ram mi number one dee kɔn li̱w kä kɔn activist diaal ti la nyin wäri. Kɛ wä kɔn tëë kɔn rɔ̱dan. Ciɛ jɛn. Ruth Nyalel kanɛ mention pan. And I don't think bɛ bä raar ciɛ bɛ gɔ̱a̱r ɛŋu kanɛ mention. La te cäŋ ɔ kɛ nyin kɛ. Ci dee wä ben ji̱ raar kɛ bɛ raar ɛ pan ɛ bi na wä jiɔ wi̱t ji̱n lɛ bi na piny. Lɛ bi dhɔr piny. Gatluak mi cäŋ tɛt piny kä kɔn kɔn lɔw. Ciɛ kɛ ji̱n puɔ̱nyni ji̱n Gatluak tɛm mi ci rɔ kɔn la run ɛmɛ. Mi ŋa̱c kɛ history nɔmɔ mɛ ci rɔ kɔn la run ɛmɛ wä ciɛ jɛn dir ŋot kɛ mi dir kap mäni today. Thilɛ ram mi ci nä rɛy lɔɔkä. Ciɛ jɛn. Thilɛ ram mi ci nä rɛy lɔɔkä. But mi tëëkä mi ci rɔɔdɛ dui̱r kä policies kä nyin kun diaal ɛ latdɛ yɛn wuni tin kɔn ɛ go̱r kɛ la nyin party ŋot ɛ dir ɛ win in lɔc lɔɔkä. Cikɛ kɔn lɔk di kɔn in te kɛɛl kɛ ji̱ kä social media ci lɔcda win. Ciɛ jɛn. Ŋäcnɛ yɛ wä Gatluak yɛ ŋa̱a̱n tämɛ. A cieŋ ciɛ wä wiaa cuɔ̱ŋ yɛn a gat lɔɔkä miath thi̱n rɛy dhɔran derɛ bä ra lakin jealousy du nɔ bɛ yi waŋ. Bɛ yi waŋ. So kuäär thilɛ mi thiec ba ka̱m raar kɛ wä ba apologize kä ji̱. A ji̱n bä apologize, you deserve to apologize. Kä lɔw. Bi apology letter a ji̱n bi a ka̱m raar mi la liŋ raan thuɔ̱k mi ca lar jɛ raandɛ. Kɛ ɣöö nhɔakä ji̱ bi la ti̱ti̱ lakin mi lo̱c ji̱ dee biɛt Gatluak. But ŋän nhɔakä ji̱ kä ŋäc mi la lätdi. Mi lot ni jɛ puc ɛ wä lät ni ji̱n kɛ kui̱ kɛ wä bi rɔ sacrifice. Thil kumɛ ni kɛɛliw ni kä kumɛ SPLA ma te wanɛ mɔ. Kɛ rɛy ni diaal ya ŋi̱cä thil ram mi ŋi̱i̱kɛ. Mi lät kɔn ɛ thäär rɔɔdun tämɛ la wä la päli yom ini ku i̱ kɛ wä ŋän ba ŋɔŋ i̱ run thil mi kam kɔn cieŋ mi tɔ̱ thilɛ jɛ. A kɔn ci lät kɛ tɛm bi kɔn ɛ wä jɛ. But kɛn i̱ ti lät i̱ kä ti ba i̱ wä ŋi̱i̱kɛ ni ŋa̱ŋ ini gaatku. Tëëkä mi la wä ben kɛ cieŋ run mi la wä raan go̱o̱r. Ama la wä ben kɛ cieŋ jɛn ɛ banɛ jiɛ. But nyin kiɛn kɛn jiɛ kumɛ thil ma kam kɛ na kɛn. But mi wi̱i̱ cieŋ wä la nhiam past bi cieŋ wä riɛŋ gua̱a̱th mɛ benä. So ruac yɛ pan kä ji̱ ji̱n Gatluak. Cɛ luk go̱o̱r kɛ ji̱. Cɛ luk go̱o̱r kɛ ji̱ an bi lar thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw. Ci feel jealous. Thilɛ mi jiɛmɛ ci Wi̱i̱ Yual a lar Wi̱i̱ Yual lueekɛ ni Lɔw. An cikɛ kɔn ci kɔn a thi̱n kɔn Lɔw media. Kɛ Lɔw rɔ ti cäŋ wi̱ni mi jiök ni kɛ ruac ɛmɔ mɛ la yɛn diet la yɛn a kɛt ɔ. Ruac diet la yɛn a kɛt ɔ ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ tɛkɛ ŋa̱t kä. I̱ tɛkɛ i̱ thilɛ kamdä kɛ ja̱a̱ŋ i̱ thilɛ ma ley i̱ thilɛ ma ley. Mi la gaŋä jɛ kɛ yɛ kɛ jɛ ɣöö te kɔn kɛ nɛy ti kɔn ɛ wa̱a̱r kɛ kɔn. Cuɛ ciö nɛn kɔn ɣɔr kɛ kɔn ciɛ kɛ cuɛ ɣɔr ciɛ kui̱dɛ kɛ jɛ ɣöö kɛ nɛy ti diaal kɔn cɛ mention ciɛ kui̱dɛ kɛ jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Tɛmɛ ca kɔn lat ɛ kɛn pal. Nɛmɛ jɛn ɛ pen nɛ kɔn luny jɔw. Ni ɛ puɔ̱ny nɛn kɔn ɛ tɔ̱ te ca yɛn kä ci ji̱n tɔ̱. Min pen kɛ ɣöö bi ben rɛydan jɛn ɛmɛ. Kɔ raan mi tɛɛ mi jiääk mi ci la̱t kɛ nhiam ni ji̱n puɔ̱nydu tämɛ, ji̱n puɔ̱nydu ji̱n brother Galuk mi tɛɛ mi ci la̱t pan. Kä ci rɔɔdu correct today la ɣöö ci luny jɔw. Dee ciɛ muɔɔrä tin kɔn te kɛɛl kɛ ji̱ dee ji̱ päl kä kɛn kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ci mëë pan. Ciɛ wä ŋa̱c ɣöö duer. Kɛn kɛ ja̱a̱ŋ kä rɔ̱diɛn mi nyieny kɛ thilɛ kɔn mec kɛl. Kä nɛy ni diaal kɔn tɛkɛ nɛɛkiɛn ba ri̱t kɛn. So politic bä jɛn nan te kɔn thi̱n ciɛ ji̱n politician kɛ ɣöö ti kɛ party mi ku rules. Ɛn raan ɛ politician. Kɔn nɛy ni diaal ti kɛ kɔn politicians. An thilɛ politician mi la ku politic lat kɛ thok duëël kä rɔ. Kä mi go̱o̱r rɔ bi thok duëël bi ɛ gaŋ rɛy li̱eth bä la no̱ŋ ni ɛ gaŋ nɛn kɔ̱kiɛn ciɛ mɛlɛ kä kɔn ɛ Salva Kiir Mayardit. Salva Kiir Mayardit gaŋ ɛ ja̱a̱ŋ kɛ kɔn Nuääri in täämɛ. So advice den ɛmɛ wee kä ji̱ lar ni ji̱ mɛ la thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛl ba lar ji̱ kɛ ɣöö thuɔ̱ɔ̱ la kuɛ ran ɣät mi wec wä ɣät. My dear brother, wi̱i̱ bä raar kɛ mɛ ji̱ bä wi̱i̱ nɔ bi wä nɔ raar cɛ bi lo̱c. Kɛ ɣöö thilɛ mɛ dɔ̱ŋ kɔn ji̱ thilɛ mɛ lo̱k kä ji̱. An ŋa̱c jɛ nɛ kɔn ca i̱ lo̱k kɛ kɛ. Thil ram mi dee imɛ lo̱k kä Lɔw Nuɛɛr da̱a̱n. Mun an tin ci la̱t. Thil ram mi dee imɛ lo̱k. Mi ka̱n ji̱ mention pan ɛ general kɔn ciɛ kuäran ni commissioner dan duŋ Akobo County. It doesn't mean ɣöö ca ji̱ lo̱k. Ci lɛ ruëëc ni ciöt cië mɛ ci ciöt Ruth Nyalel cɛ kään kän ruëëc cɛ ka̱n mention kä ka̱n dhol mi cal kɛ cäŋ kɔn nyɔ̱a̱ ka̱n mention. Cä luɔ̱n ni ɣöö la̱ny kɛ ji̱ ɛ wä kuɔny. Bä ben kä yɛ, excuse me. Yeah, sorry. So ruac mɔ jɛn an a go̱o̱rä bä mat dämaar ni Galuk cuɔ rɛ̈t yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn ci liɛŋ gua̱a̱n an cia liɛŋ thi̱n. Mi cɔal kɛ social media jɛn duel an a duɔl kɔn thi̱n a täämɛ kɔn Nuääri. Mi tɛm mi ci rɔ lat kä social media kä tɛk kɛ ram mi ci kään. Ala wä kään ɛ liŋ a gɔaa gɔaa wä ba luɔcɛ. In a very good way mi bi raan bɛ liɛŋ kä jɛ. Ba ji̱ lan mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ mäni mi naan ci lɔcdu ciɛ bär. Ni ɛ ŋän puɔ̱ny ni ŋän Mary Nyandɔw mi ta̱a̱ kä social media. Mi tɛk kɛ mi cɛ mi jiɛ mi cɛ mi dɔ̱ŋ mi cɛ kui̱ liɛŋ. Dee rat diɛn dee bä raar kä Bentiu. Dee ŋä bi jiɔ Nyandɔw nɛ mɛ duer. Ci nɛ mɛ ciɛ kui̱ liɛŋ kä dämuɔɔr. Ciɛ jɛn. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn tin go̱o̱rä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Yeah. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn tin go̱o̱rkɛ mäni mama mual diaal, mäni mama mual diaal man dee mɛ bo̱r. Ka̱n a mention. Nɛy diaal ti ŋuan ti kɔn ruac kä social media tin tɛɛr a ko̱r kɛn thil ram mi ca mention. An ciɛ ɣöö kuec kɛ kɛ ciɛ ɣöö ëë gal a ɣöö ka̱n ciöt kɔn ka̱n kä li̱th ka̱n Thanksgiving ka̱n a ka̱m raar te na rɛy li̱th. Thil ram mi lo̱kɛ. Nɛy diaal a kɔn ruac kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m kɛ nɛy ti gɔw kɛ kɔn. Te rɛydan kɛ nɛy ti kɔt nɛy ti kua moral kua lat kɛ nɛy ti kua na ku luäk bä tin luäk kɛ ji̱ buɔ̱n ciɛ kɛ ma mal diaal. Ram kɛl mi number one mi ci rɔ la lät ji̱ buɔ̱n. A jɛ ram mi number one la kɔn yio̱k kɛ pɛn mi tɛk kɛ gat mi ca bär ciɛ mal. Ram kɛl mi dee go̱o̱rɛ jɛ ɣöö jɛn kuɛ deserve ɣöö dee. Dee la nhiam. But kä mi ka̱n ɛ mention ci man ya bo̱r jiɔp ɛ guic ɛn tämɛ ca lo̱l nɛɛkɛ. Kɔn diaal lät kɔn lat mi ti̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Lät kɔn lat mi ti̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Lät kɔn a financial kä lät kɔn a bä kɛ ruac kɛ ko̱r. Mi can a wee tämɛ kä nɛy tin diaal kɔn a lɔr tämɛ lɛl a ŋuan ni ca dɛk kɛ luaar kä kɔn mi ca raan jiɛt i̱ raan kär. Thilɛ ram mi dee moc kɛ riɛk a nɛɛkɛ. So brother Galuk, mi wä kan ciötdi mention mɛ no̱o̱ŋ la diaal ɛ pan diaal brother lo̱cni piny. Lo̱cni piny, please. Lo̱cni piny. Lo̱cni piny. Bi tin diaal tin kɔn tin lat kɛ ciɛ man kɔn. Päli ti ri piny bikɛ liŋ a gɔaa. Video kä yɔl la luɔc thin again and again. Ni thiaŋ. Kä ŋa la luɔc thin ba liŋ ba liŋ. La wa̱a̱ jiɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ la wa̱a̱ jiɛ kärɔa ɣöö ka̱n ciötdi mention kärɔa ɛ luk rɔ. Ɛ ɣöö ka̱n ciötdi mention. An ɛ ɣöö ka̱n ciötdu ka̱n ɛ mention ɛmɔ thilɛ mɛ mat kä kɛnɛ gaat ja̱a̱ni. Mi ca kɔn appreciate kɔn i̱ da̱ŋ ŋuan kä Nuer community kä ca ja̱a̱ŋdan diɔ̱k ca ka appreciate. Ɛn nɛ kɔn ŋuɔ̱t bä still dee ran kɔc lɔc ka̱n. Kɛ cikɛ nɛy diaal ni general kɔn tɛ̈r kɛ ko̱r mi a wee cɔal kɛ ca ka cɔal kɛ diaal. La cɔal kɛ ni ŋak mi ci ŋak ciötdɛ kään bɛ kään bä kä thil ram mi dee ko̱r wä kään ci tɛ̈r. Yɛ yɛn dɔ̱ŋ rut bɛ dee bok lo̱ri bɛ ba la kɔn wee cɔl ji̱ kä nɛy rɛy diaal ɛ a cɔl pan bɛ dee kɛ lɔ nyɔk päl. Kɛ ciɛ wä kɔn nɛy ti kɔn la but ciötkiɛn thuɔ̱n na ciɛ wä i̱ tɛkɛ ŋa̱t kä la kiɛ i̱ dee ci lar thiaŋ. Ɛn wä Nuer community la ni ya jiön i̱ ciaŋ i̱ jal a kɛɛl kɛ nɛy ti tɔ̱ bi nɛy nyɔk kɛ lel bakɔ rɔ nyɔk ruac kɛ kɛ. Ŋäth ɛ gɔaa wä thil ram a kam Nuäri kä kɔn. Thilɛ kɔn kumɛ Nuäri. Nuäri ti̱ti̱ kɛ kɛ nɛɛkiɛn ti̱ti̱ te piny ti. Thil ram mi dee kɔn a luäŋ mi dee ni jɛ mobilize. Thilɛ jɛ. Ɛ? Kɛ ci kɔn lɛ ni interest dan kɛ kɛ wä kɔn a ban duɔr ji̱ kä kɛ. Kɛ Nuäri ruk la guɛy ni kɔn a kɛn. Interest diɛn a lär kɔn ɛ, a jɛn a kua kɔn lɛ support kɛ jɛ. Mi tɛkɛ mi cɔɔl kɔn a kä kɛ, wä tɛ mi a tuɔɔk na ca kɔn jakä thok a kɛn. Ci wä cikɛ dee ruac, dee kɛ ruac bä. Dee rɛ moc kɛ nɛy kɔ̱kiɛn, te dee bɛ raar. Dee lat diɛn dee bɛ lat a kɛn. Mi canɛ pëël ala ɣöö canɛ cikɛ ci kɔn jɔɔc ala ɣöö kɛ kɔn i̱ ti go̱o̱r kɔn rɔɔkä. Go̱o̱r an ɣöö ey ŋän ba ŋä kam nhial ciɛ ba ŋä lia̱a̱. Dee ji̱ luaŋ thɔŋ amäth. Dee kɛ rɔ kuny raandiɛn. Thil ram mi dee Nuäri kap kä kɔn. Cäŋ ni mi la nɛn tha̱a̱ŋ na bi raan wee ti ri kɛ ciɛ ma̱a̱ri. Thil ram mi la yuɔ̱ɔ̱c ciɛ ma̱a̱ri kärɔa. Ŋän ɛ ŋän raan ben tiɛw ciɛ mi ti ji̱ raan ben tiɛw. Ji̱ raan ji̱ käny ciɛ mi la cɔɔl in Nuäri kɛl. Ciɛ nhökdu kɛ na, ciɛ nhökdu kɛ do̱r. Nhökdu kɛ do̱r din kɛ luk. Ŋän mi ci raan ti gɔw lat ɛ kä cɛ lɛ la bɛ kum kɛ mi jiäk kɛl. Nuäär la wɛ käm ni mi jiäk kä duɔ̱ɔ̱r. Ala gɔy 2000 la kum piny a duer kɛl kä Nuäri. A jɛn ben ŋä raar kɛ kɛl lar ji̱ riet tɔ̱. An bi lar mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Bi lar mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ gat yiël gua̱a̱r. Lo̱c ni piny. Nyɛ rɔɔdɛ ni lo̱c ni piny. Lɔw tëë wi̱i̱ lor gua̱a̱k ɛ danɛ tekɛ thi̱n kä tiɛ guɔ̱ɔ̱l a puɔ̱thdu. An cɛ jɔɔc kä ca ŋa̱c ni diaal ɣöö ci gat luk cuɔɔr ɛ cɛ kɔt kɛ yio̱o̱kɛ cɛ ɣa̱c yia̱a̱n cɛ kɛ wä lor kä tiɛ guɔ̱ɔ̱l kä mëë ci ŋä kɔn jiɔn ɛ bä ɣöö cu jɛ lɛk. Ko kɔn ca ruac kɔn ji̱ a ruac. Ci ŋä jiɔn ɛ cu jɛ lɛk ɣöö in lɔw ca kɛ naŋ win mɛ ciɛ lɛ bä lɛn ni ji̱n ɔ. Ka luk rɔ jealousy cɛ gɔaa yɛ gɛ. Jealousy cɛ gɔaa. Jɛn a la ni a lo̱k yɛn ɔmɔ yɛn wuni. Ko thilɛ wur mi la cop duɔrɛ bɛ lat la di luayɛ wä ben yɔ bɛ duɔrɛ mi gɔaa wä ŋa̱r ŋa̱r. So ti̱ti̱ kɛ jɛn guam ruacdɛ bɛ pel thin ɛn ɔmɔ lar ɛ ji̱ la nyi muɔ̱ɔ̱n mɛ duŋ ti te rɔɔdɛ ŋɔc kɛ riet i̱di. Lakin thilɛ mi luɔtdä. Lo̱wä ni te yi lat pan, te yi lat pan lo̱wä kɛ. An cikɛ gɔw kɛ ji̱. Ciɛ ji̱n gat luk la but kɛ ko̱r kɛ na thil ram mi kän ji̱ kuɛth. Gua̱kɛ ji̱ wä na nuäärä kɛl. Gua̱kɛ nakä ji̱ kän tin gat luk ci wiee. Ci wiee, ci wiee, ci wiee lɔ̱ŋ. Ji̱ wä nuäärä jalɛ kɛl. Walɛ mi ci nuäärä ku ben kɛl i̱ kuoth i̱ luɔc i̱ ti diaal i̱ ben kɛl i̱ kä bä ri̱i̱r ji̱. Ri̱i̱r bɛ nyɔk mɛ ri̱i̱r jɛ dee nhɔk. So ca dee nhɔk. Jɔ̱ɔ̱n wi̱i̱ yual thilɛ mi jiɛm cɛ lar. An a riet mi lar kɛ jɛ ɣöö kɔn inyiny kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Ila kɔn a lat mɛn ŋä nyandɛ la lat jɛ kɔran kɛ ja̱a̱ŋ. Lat kɛ jɛ a baba Gattuang lat jɛ. But cikɛ kɔn ji̱ social media ni tëë luɔtkɛ. Luɔtkɛ ni gaa lɔkä tëë la ki̱t kamdɛ kɛ ja̱a̱ŋ tëë la maley tëë la maley yɛ. Jɛn i̱ ɣee cuarɛ jɛ nyɔk kiɛt. Kɛ kui̱ gan ma ni kɔn ti kɔn te kɛɛl kɛ kɔn an tekɛ kɛɛl kɛ kɔn a puc. Especially honorable Jol. Wur nan cɔal i̱ Jol. Since day one ɛ tɛɛr kɔn ko̱r. Leny kɛ mani gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ci Doctor Okuny cɛ rɔɔdɛ bɛ ri̱t ɛ walɛ kɔn nakä kɛ. Kɔ kɛn ɛ ɣöö nakä kɛ. Okuny mi mbek kɛ jɛ wä kɔn ɛ ɣöö nakä kɛ. Ŋäc kɔn diaal. Min ca kɔ nyɔn ɛ ja̱a̱ŋ dɛ kɔn cɔal kɛ ja̱a̱ŋ Malual ɛ yak. Nakä ŋɔ, nakä tɛɛdɛ kɛn. Lunyɛ jɔw ciöl ɛ ciɛ mani jiök kɛ yɛn ɛ canɛ bath. Nɛ kɔn la warɛ kɔn kä ji̱ tokädan ji̱ nyuakädan kɛ tin. Ɛ duer. A ram kɛl mi gɔaa kɛ kɔn. Canɛ bi tiɛm ni tëë cɛ lat pan. Cäŋ ni mɛ cɛ kɔn thuk kä Nathɛr kä Okuny na thuk kä Nathɛr ni dan. Kɔ lɛpɛ mɛ jɛn a näk naath. But mi ci Okuny luny jɔw, what is still a dämandan. Ba yiŋ mention thuk duëël liɛn. Ciek kɛ mɛ ca thuk duëël an ca duŋdiɛn media mention thin. Ca ram ciek kɛ ciek nɔ ca mention thin. Ca dɛn tɔŋ dur ca mention thin. Ca mer nyandɔw ca mention thin. Thuk duëël an kɔn nuɔri. Ca tha̱a̱ŋ nɛn kɔn kɔ̱kiɛn ca kä päl. Ni ji̱n mi ci wee ruac jɛ tɛmɛ ci kɔn diaal dee li̱i̱th bi kɔn cu appreciate kɛ no. An cɛ lar bä wi̱c yual bä kɛ tha̱a̱ŋ media ni diaal. Wi̱c mi ɛn ti thi̱n, including you. So ruac mɛ ciɛ thuɔ̱k cu gua̱c kɛ dämuɔr ba kä cu dämuɔr. Cu kuäärɛ. Cu jɛ nyuɔ̱th social media. Ala ɣöö lätdɛ ciɛ tɛk kɛ weakness kɛ di nyuɔ̱th na. It doesn't make sense. Cɛ gɔaa. Thilɛ mi ci commissioner Akobo jɛ lat. Ɛ jiäk. Thilɛ duaar. Jiɛn ganundɛ ni ɛn ja̱a̱ŋ tɛm la ka bä raa la wiee kɛ ji̱ Akobo ɛ ŋa̱a̱ni. Ciɛ kɛn Salva Kiir Mayardit. Ŋäni ɛn jɛ la ɣöö larɛ jɛ lɔw kɛ nɛɛkɛ kä nääkɛ. A wanɛ thi̱n kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ. Ya. So mi dɔ̱ŋ diɛn dee nyɔk kɛ lär nɛy diaal kɔn a ka̱n jɔw a kua̱r ni John Wi̱i̱ Yual ka̱n a liŋ a kɛn. Tɛ ruac mɛ cɛ guɔ̱ɔ̱r ni riet kɛ pan. Cɛ lar ɣöö tɛkɛ ni ruac kɛ social media ni ti lar kä jɛ kɛn ɣöö nɛnɛ tɛkɛ ja̱a̱ŋ ti ca käp kä Akobo. A jɛn a Akobo County tämɛ te kɔn ruac yɛ thilɛ ja̱ŋ mi a rɛydɛ mi ca käp kä nɛy ti kɔn ca yiɛn. Nɛy tëë kɔn tëë ca käp ɛ kɛn ca kä ka̱n ca kä ka̱m buny. Ciɛ jɛn. Jɛn ca kä ka̱m buny kɛ ɣöö jɛn di wä jɛ diɛ kä na̱t te dädɛ. Nɛy tëë kɛl kɛl tëë kɔn ɛ ya käp ni kä gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ gaat Juri ca kä ka̱m buny. Thilɛ kɔn raan mi̱a̱k kä Akobo. Cɛ nyɔk kɛ mi lär ɛ jɛn a bä ɣöö jɛn cä ŋɛ dan tɛk kɛ jɔw mi ca lat kä social media. Ci na ruac ɣöö nɛy tëë kɔn tëë ca yiɛn ko̱r dhɔaar mi cɔal kɛ Pajut. Inä kɛ ɣa̱c ɣöö kä nɛy tëë kɔn tëë ca rɔ̱diɛn bar kua̱ ɣɛn akɛ kä thi̱n ɛ jɛn kumɛ. Ko̱ la tɛn nɛy ti kän tɛk kɛ ciek ma da̱r rɔ̱ ri ci kään kɛ wur kɛl. Kä nɛy ti diaal a tɔ̱ cɛ kä bä ka̱n cɛ kä ka̱m ji̱ kui̱ cam wa ca kä luɔ̱c ni nɛy kiɛ. Cɛ kulɛ thiec wee ay ɣöö derɛ tha̱a̱ŋ na näk kä derɛ tha̱a̱ŋ na derɛ kä päl. Ɛ jɛn ay ɣöö thilɛ nɛy ti näk. Min wä ram mi kän message ma kän ɛ liŋ pan naŋ na jɛ kɛ rɔ̱dan kɛɛl today kä ŋa̱c ɛ jɛ gɔaa ɣöö thilɛ kɔn nɛy ti la jur ti ca yiɛn kä Akobo te ni ni män kɔn ni canɛ kuɛn kä Akobo. Ci ruac ca lat ɛ commissioner. Te ni ni män kɔn ti ca yiɛn kä kɛn ɛ ti cian ti canɛ kuɛn, sorry. Män kɔn ti canɛ kuɛn kä kɛn te kä Akobo tɔ. Thilɛ kɔn raan mia̱ kä Akobo mi la raan kui̱ mi ca käp, no. Nɛy tëë kɔn tëë ca käp ɛ kɛn tëë pɛn te dee dee commissioner tëë ca gaŋ kä nɛy tëë kɔn ɛ la ji̱ köör. Ca kä ka̱m nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ thiek ka̱ dan i̱ buny. Kɔŋ ŋäc kɛ jɛ ca kɛ bä na te dee di. So dee kɔn ɛ wä kui̱ li̱eŋ run kɔ la wɛ bä raar i̱ ca ma buny i̱ ca kɛ nä thilɛ kɔn ram i̱ ca käp mi te tɛkär. Jɛ ruac nan dee lar kɔn pla ɣöö bä yɛ nyɔk kɛ luɔ̱c ɣöö kɔn ko̱r ja benä ko̱r mi di̱i̱t ja benä. Kä ko̱r in bɛ ciɛ ko̱r ba bä tɛr jɛ la ɣöö ba kä pa̱ny cuɔ̱ŋ ma jɛn. Ba kä bɛ dup ma ni jɛn. Akobo in ko̱r ɛ danɛ cäŋ ɛ danɛ ba kulɛ tɛr ko̱r kɛ dee 22. Ca ma ciɛn ɛnan la ŋɔk kɛnɛ jɛn ca nööŋ. Bia kulɛ ŋa̱c gɔaa wee jɛn mi la rɔɔd gua̱a̱th ama wee nyaak. Kɛ dee 22 ci ma ciɛn cɛ cop ɛ cäŋ ɛ dan arbiɛ inan ɛ la ŋuc jɛn. Ca nööŋ. Ok, bi yɔt kä yɔ, lakin kä mi ŋuɔt ŋa̱t kä dukɛ ŋäc a wurä. Mi ŋuɔt kɛ WhatsApp dee yɔ kuŋ ɔ plac mɔ a thok gua̱a̱th ɛmɛ WhatsApp du cɛ thil kɛ ɣöö WhatsApp dee mɛ wal ca ɣak tini dan. So mi ŋuɔt number ru ŋuɔt kɛ ŋäc yɔ kuäär, kuŋ ɔ yɔt kä. Kuŋ ɔ yɔt kä yɔ dear sis. Ciɛ jɛn. Kɔ ci bo luɔ̱ŋ kɛ ciöt yɔ kä page du na mɔ cɛ la wanɛ jiɛ wä dee cɔl, but cɛ la wɛɛkɛ. Yeah. So lar kɔn lär kɔn ide kɔn cɔal kɛ ji̱ dhuaar. Ɣöö kɔn tanɛ jɛnä. Ko̱r mi di̱t ja benä kä baba la ni suicide mi thil pek. Ja̱ŋ ciɛ kumɛ ja̱ŋ a cɛ poy. Ɛn ɣöö min ci rɔɔdɛ lat kä Akobo derɛ tuɔɔk ci kɛn a ŋa̱th inɔ. Kɛ ɣöö cɛ tuɔɔk kä te buɔ̱m kɔn nhial tëë thi̱n. Min cä dee ma pa̱r wee rɛy te kädä. A̱ny jɛ gɔaa wä buɔ̱m kɔn nhial jaathin. Dee Kuoth ɣöör bä kɛ duk bä ti gööl. Duundɛ ɣöö kɔn ɛ dee kɔn ɛ cal kɛ ji̱ dhɔaar canɛ bi lɛ te ni̱n. Kɛ ɣöö min ben tämɛ ɛ mi bi kɔn gur. Ba kä wä dämänɛ ti ci li̱w. Ɛ mi bi kɔn gur. Go̱rɛ jɛ banɛ te jɛn. So kän ta̱a̱ dan jɛn wä ban tet gan kɔn banɛ jɛ luɔ̱k. Ruac mɛ jɛn an bä guɔ̱n i̱ riet kä. Jɛ ruac nan bä guɔ̱n i̱ riet kä bä rɔɔdɛ kuɔ ga̱r raar a kuɔth ma la te kɛɛl kä yɛ. My dear brother Galuk, bä rɛ nyɔk kɛ luɔc kä ji̱ ɣöö ŋän tiɛt ɛmɛ luɔtdɛ kä ji̱ ɛ nhökdɛ kä ji̱. Latdɛ ji̱ ti diaal ɛ ti. I love you so much kɛ ŋa̱c jɛ min ci lat kä community dan as a Lou Nuer. Cäŋ ram mi la cut cuŋ piny i̱ wän kɔn dɔ̱ na ci nɛ yɛ bi cuɔt piny. But ba ji̱ correct mi ci ba ji̱ correct. And correction du mi cä lar ji̱ luɔtdɛ ni jɛ. Cäŋ biɛ wä naŋ ci mɛri nyan dɔ̱ wä cɛ ŋä lɛl ŋa̱t kä. Ɛn nɛmɛ biɛ wä naŋ kä jɛ mɔ. Ɛn nɛmɛ biɛ wä naŋ kä jɛ mɔ. Bä wä biɛt bä thok dee dɛŋ thi̱n. Bä thok dee dɛŋ thi̱n ɛ yäŋ nɛɛnɛ ji̱ bɛ yi̱ŋä kueth yäŋ la riɛn mi jiääk. But ci na la kueth. Cäŋ bi wä bä raar bi riet ɛmɔ bia wä lar. Thim bä lar. Thim bä lar. Mi wee lɔcdu wä dui̱r ba wä biɛt lakin bi lar mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ɣöö min moc jɛ kɛ lar diaal kɔn ci feel jealous. Ci rɔ rɔ guiy ca ji̱ wä replace kɛ gat jurä mi ci na nä. Ni wä kuny an ciɛ jɛn ɛ luɔtkɛ. La tha̱a̱ŋ nɛn kɔn ŋuan ca kɛ päl kaŋ ɛ mention. But kɛ wee waŋ a ji̱n ɔmɔ kä jakä ji̱ kä ben yi luɔc piny jɛn ɛ mɔc ŋä kɛy kɛ ji̱. Cikɛ gɔw kɛ ji̱. Thank you so much, guys. Kuoth malä tekɛ liɛr amä cä ɣät kɛ riet kɔn cɛ lat guan a dee tin päl ŋä kä thilɛ mɛ luɔtdä. Lakin do̱r a rɔɔdɛ lär a thuɔ̱k. Do̱r a rɔɔdɛ lär a thuɔ̱k ni ŋän mɛr nyandɔw mɛ cä bath jiök ŋä nyandɔw ci bath luɔk jɛn bä kulɛ guaawä. Mi pi̱i̱th raan kɛ kac. A cäŋ a ji̱n ciek mi rɔm mi gaatku kɛ kac cikɛ lät mi la thuɔ̱k gaat rɔ thim la lät rɔ. Mi ca nɛ leader mi bi kɔn lɛ kä duɔ̱ɔ̱r ca nɛ nɛn a bathɛ. Cuɔn a lar ni ɣöö ti cuɔ̱ŋ ji̱ ram a la lar ji̱ ram mi te duer ti cuɔ̱ŋ a ji̱n ci ji̱ ram mi gɔaa. Ni a ŋän puɔ̱ny ni ŋän nyandɔw mɛ mi latdä mi jiäk kä ji̱ ɣöö ŋä ti cuɔ̱ŋ bath ni ŋä. An la wac a ŋa̱c later. A ɣöö ciɛ ji̱ randä mi gɔaa ci ŋä nhɔk. Mi tëëkä mi lat duer mi cä lat kä ci ŋä wä jiö ti kɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Ciɛ thuɔ̱k. Ciac ni do̱r ko̱ kɛn kɛ leader ciɛ kɛ jɛn kɛ luk ɛ leader. Lar ni leader dan lar ni jɛ duer mi cɛ lat kɛ ɣöö banɛ correct. Cɛ rɔ bi nöör ar kä social media ca dee yɔ̱a̱ telephone ta telephone dɛ. Ca bi yɔ̱a̱ telephone bä ruac kɛ jɛ ni ɛn gua̱a̱th mi ko̱ ti kɔn cɛ lat bä kɛ lar jɛ la thuɔ̱ɔ̱diɛn ni ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛn cɛ kɛ bi luɔc rul. Mäni ŋän bä. Jɛn ta̱a̱dan nɔmɔ mi go̱o̱ri jɛ puc ɛ ɣöö go̱o̱ri jɛ Nuer community cuŋ ni jɛ lär ran thuɔ̱k. Mi wi̱cɛ wä lar mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Cɛ ji̱ bi lo̱ bɛ ji̱ nhɔk. Jɛ la yɛn anɛ ŋän nyandɔw nɛy diaal ŋuan ni kɔn ti la kueth kɛ ŋäkɛn. Cäŋ ci raan ɔ ben bä la ɣöö tɛm mi cɛ wä nööŋ kɛ ciaŋ nyiri. Mi tɛk kɛ riet kɛl mi gɔaa mi cɛ lar mi ciɛc ŋä cä nyin ka lɔɔyɛ. Kä cä ka kap a lɔɔydä. A cäŋ bi tha̱a̱ŋ riet ni kɛ diaal bikɛ wä bɛ raar a la ɣöö jɛn hatred. Mi tɛk kɛ kɛl rɛy riet ni kɛ mi dee ŋä ciɛny la kap a rɔ kän kɛl mɔ. La lat tha̱a̱ŋkiɛn ciɛ ka̱n kɛ liŋ. An a ta̱a̱dä. Cäŋ yio̱o̱dɛ ŋä kä ji̱ ram a guiy ŋä mɔ mi ci ŋä jiɔ nyandɛ wä mi ci la di duer cä nyɔk run. La liɛŋ a luk cäŋ kɛn tɔt mi lueŋ ŋä la liɛŋ a luk kɛ jiɔ jɛ wä ciɛ nyin ŋä kä nhɔw ni ŋä. Do̱r cɛ pɛrɛ kä mi jiɛ mi ci kɔn diaal canɛ confuse go̱o̱rɛ wä banɛ ruac. Banɛ rɔ da̱a̱ lar mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Thank you so much for watching. Ɛn ɛ diaal kɔn a ci guiy amäni ji̱ ram a ti guiy dɛ mɔ go̱o̱rɛ yio̱w kɛ pɛn. Go̱o̱rɛ ni yio̱w. Thank you, bye for now. Banɛ jiɛ.